Ndiko mwenye beti. No, unanifikia umweka hadi. Na mkuna. Ifanyie venye mnafanyanga. Pita wewe. Kivela kiugo nyingi na ziye. Kivela kisiada bumano. Wewe mabia. Mabia la wewe mabia. Bongo. Yu mwagidia mwakivela na wewe wakibanda. Kibanda wada. Kibanda wa. Ukita kwazia mubandile gwo tofauti. Tikozu. Bazonzo malaki yame. Yula kwitwa za zonzo malaki. Ngani wezi. Bela koita zia kula kutesio. Ai, pani wendo manager ibindade ne. Awude nani? Jaye yobo. Bela. Ha? Au tabia. Mubandile no god. Kundipende ya. Biro kuiziana wezi kwenu kuiziana. Siko lagi. Ozizi bandire kuna ujoke tumiona. Ondo mabya zingebete kwenu. Ngo choke tebo. Akiro ko izilela muno. Ide nona yona ile ngemu ya jeli. Mana story ya ngemu. Akuye kala. Kwanza jeli zina Brazil. Mano ubilozu unabanga wa mwana kona jeli zirabe bandu kodele. Ti jeli zina Brazil. Nini wa Brazil? Brazil nembe. Na jeli ziyeke lapho. Ndi mbanzo mongu ya mondo ando mezi no kulyola mmezi. Mano anamubela we. Aiye, eno kirazi ndo ezingakwelezia jeli jana. Mundu tika mau. Mundu tika mau. Kama undaka lelo amuka. Ai, okitoza uka. Oka utujoji uba aturabi kaka. Otoja abantu amakeo kwa makatwa ibeti nzomu. Ika kito meka lela nomba. Nombeza, nokiyala kitembeza nekizomu. Beba, kibeti. Kibeti keba yue. Ni kibeti nekecha kama. Kana adire mozongo ba. Ngodamba jamiyo siana ngokudambia. Nyeleze unangu tenenda nokaba anokate na bia le tione kalela zaga ne ba bigie ale kalela yu zaga ne ba bigie akuya kamau ale kalela bia yu we ba we no ro no eso no abiga aye kamau we ba we kana we ndo mbe akai me ba ni wakita ebida yani kana kulia kamau kwa kuka kita uzini niki bani nyene yete we yete bano wakita ebida ulampita no no we ona makulio kwa una dhambi mimi moko azi ayo na we moko azi dhambi mimi yani ndo amino dhambi wa wito na wave no nye kuneke beti kutwa kibeti kisomu ni tena ona kaba kwa kala mbacha twabo yeto kanga mbo likwada kala rorwana waraje la kibeti kisomu kibeti ye iwo ntukwana ndo telewa na kie kwako uki kaonungwe kuwe kwako niko kwani wazi abu kwako pauti kwako nizola nuna zoya kwa hata ni munenge wela ni nuna zoya ngezo wanga nika muringa lele oyuyu nende yuwa ka barazani ana moko aka mazili yela abika kika ondo na uma kulia mazilia kama wewe uzito pinga mundu ngimutenge amuno nizaziya na yu udela njiwe ndiye we ba kwata mabela we ni kwata mongele bingi mbona nuoza kwa kana zini kwa no ro no mundu menekala aite mundu metuboya lete kala ninde lakini yuko elezo zikalu nikalo nukibeti cha kwa kimbi kalile kikwakwa awe kama no ngende tuna toye mundu mukamuzomu nginde kwa ndi munande kwa muzi kwa kuna ndumba tubaziwa mundu mukazunde zo kweteke niki eleo mbiti like naye kwa kwa ya mama ndino ndumba akwati ndumba mwa ye kuno ekibeti nye akuwa kwa ndumba nende wiko nawo nikunwe nizo ndumba ziyake no mkwati ndumba zo kwa ukaita kaikani yaku endo kuna kuneziana ziyake lakini tinye onaziana zizo kuna kwa kama huo kake kaonete ni matuka wanaisele wara ai nye dizo kuna ekibeti nye ni kuna ebeti kweti ya dizo kuna ekibeti kibeti cha kwa kingune dizo kuna ekibeti ai konde munaye siwani siwayu aitoka mau alafu ngomanzi ukie kitindo ni kichano no manza andu motinda nyamwana uyu ana na utinda nyamo kama na nyana kidomende bani bitete ne miyo ne lole kanga niti nyumbondo ukwenda niendele kunangu ati wende takwikata kunangu sia wewe ani kama nguibe nyumbani ke kila undu na alafu bado noka nonyanguka kudhambe yu sijondo wile switi nyendi niendele kunangu switi no yakombeta switi batu yon serious issues no kuwani ndiende kwa kama ninye nedhambisie no zile ati alayo kaila ngima bade kama ni wombikete ba niwe ne bunzi tenenza ni wombikete ba alafu ni wa kwa sendi sakwe kalelwa kibutindie se kalelwa nyendi naze ndizombe kalela naze ndizombe kalela nenda suwa mumanyene
zise inesa nenda mumanye nese ni mwikalila niwe uwani wazamba siamiona kila kitu ninye niwe weka au kama ujua nenda kama nese mwikalila wakase ikibetika nikaindoko kwa tu nikuita no inye nikuita no inye mama nei nese mwikalila ninye mwikalila nge za nyumbani kiloni kula wewe mundu umenyi okilila ndiko nweke veti ndikata wewe kila tuti kita twende ndiko nweke veti no unanikiwa mweka aje na mkuna ifanyie venye mnafanyanga kita wewe ndo mukende ndika moko ariyo munambo ina nena wewe kunweki veti tu no ndi babono kamo ariyo munambo Pergi no kan, ni agak kita no kan. Aku tuan, teh yang kita ni sekarang. Dia nak lekat ni.